Pernah lihat orang beli obat batuk saset banyak banget, padahal dia sendiri sedang tidak batuk. Hati-hati, itu bukan buat sembuh, tapi buat ngeplay. Jadi, di dalam kandungannya itu ada zat yang namanya dextrometorphan atau DMP. Kalau diminumnya satu, dia pahlawan. Tekan pusat batuk di otak biar kamu tenang. Tapi kalau diminumnya overdosis, misalnya 10-20 saset sekaligus, obat ini bisa berubah menjadi disosiatif halusinogen. Efeknya bisa bikin halusinasi, badan terasa melayang, bicara ngaur, dan jalan kayak zombie. Yang paling ngerinya lagi, bukan cuma otak yang rusak, tapi ginjal dan liver dipaksa kerja keras buat ngeluarin racun overdosis. Ini ujung-ujungnya gagal ginjal, henti napas di usia muda. Obat itu racun kalau dosisnya ngawur. Jangan gadaikan masa depan dan nyawamu demi sensasi ngeplay sesaat.